sé oich gyfa a fewn agus smynig mi y sien. Fi ag ysborsol a fi a campachadh yn trai, mar sin gaf mi cwrs sias chun na chladach. Is a nuair sin hoch mi yn tenta, fa mi arsan a chwyad a dal fóin a grenia. Wel, sio yaki arsan a nocht. Hallo fesgar ma, fáilte arás, is Mr. Gordon agus habach yn Gaelic acum, cemar a hau, frecast, hag ma tapelat, a nocht, hami a campach yn trai, fasgeir clachan, awn yn terburst, cincheri, awn yn yr gael. Hwch yn comwrin. Sé trai bria a hawn agus haich o safach. Sé sialig a lyn a fawn. Hwnnach mi yn tasig a tiwig. Agus yeist mi rís na tóranin. Hami a gol, leann an ila. Hai ho blasta. Sláinte bhealach. Hami a cóiseach yn trai. Half fissum, an trai illa. Ach, is stallam na traien. A bhéal sibh ceis go leor. Anna Hudas bechan Gaelic. Well, hi mi iristu, oich gyfa ma ha.